kaheratta ja on garaagis, siis on teise garaag ära, kui kasjad eest ära. Kui ma kovaks on mõtta, kaheratta just välja kirjima saad, millegi tegema hakkad. Mis on võet? Kulli võet? Thank you.
ikka siuke huvitav logo. See on mul... kergelt teemandlik. Seda ma tegin. Ma kunagi streamisin seda Call of Duty't vaata. Siis vaatsin seal Fever'd, mis ta on. Et seal üks pakkus, et teeb meid logosid asju. Ja siis võtsin ühendust ja mainisin, et tee mingi hundi pealuuga midagi nagu. Ja siis tegigi siukse loo mulle. Mul laps mängib Call of Duty't. Ma enam ei mängi. Ääre pooli, olge minna eriti eri. Aa, jah. Mulle eriti nüüd kõrgus, ei meeldi. Ja siit on üles vaadama. Kõra mõtle, et sa nii kõrgal oled. Tulevad sa pea pildi. Mis seal veeal ka on. Jaa, need ehitised ja need supilavaga oli ka ülija käes seal. Tead nagu käia. Seal on veel mingid puud ja asjad nagu veeal. Muidaks on kalu ka on. On. Aga ma ei... Otsutis
neli kala sinna viia kusjuures. Supilauaga kala püüdnud, hea mõte järjest. Jah, põhimõtteliselt saab küll. Igas keegi on küsinud ka kusjuures, aga nagu mina ei tea. Ma ise olen peitsi järjest nagu käinud paadist võtta püüdmas. Vahepeal mõtlesin, et ostaks paadi endale, kumipaadi järjest, mis täis puhutav on. Mingi 250... Ah, mõnugi. Sama hinnaga palju mõttes, mis supikas 259 euri, seal põhjarimis või mitte põhjarimis, seal Raudalu magasinis Aga ma ei saa kalava kompsu küljest kätte vaata ja siis me natuke kellegiga koos nagu kalal käimast ma nagu ise näes kala, sa ussid ja sööda ja see on sula nagu sinna kompsu, mis ma on aga kala ei tule ära enam ja siis mul hakkas kalas nii kahjus, kui ma saan ära, et pressin täna eega nagu pekki mingi mul jah, kõige pärast ei mängi kalal käimast Viisakalt ära võtta, kui ma võiks seda asjata teha. Saab küll alla. Eks sa alla jõudes näha ole? Kurad kindab peab kohas võtma. Kuule, ma esimest korda lähen siit alla. Natuke järsk. Siin saab limbot teha. Jah, ei.
Järgmine õppas kõige hommiku poole tulema. Jah, siin teed nagu võti. Ma olen suhtel seda saavutselt päris ära, et on meil ära. Jah, siin nagu vabateks mõi tere päeva väeta. Jah, selle diislikäkiga on päris hea siis sõita. Seda oli pool päeva. Ära olla, ma lõkkan tõhkelge oogu. Tuleme trigime veits ninaga. Mul tuleb sellega meelde üks anekdootri. Keegi rükkaski. Aga ma ei mäleta, kuidas see oli. Ma tean, et sapakas oli seal roolis. Mõtleme natuke. On ikka hea. Siis peakas panna. See on vangla osa. Jah. Tundub nii.
kuulama ainult. Selle, et saab üle ääre vaadata, et ma olen kõhul nii ääda. Pärast on seal niimoodi. Ja ja varsti on see kord juba. Armatuuri peal, see on GoPro.